Ne'e broker barak tebes. Joven barak atu pasaporte, porque atu bá buka servisu iha rai-liur mós, ente diretór nian, sira mak sai broker. Saida mak broker ne'e? Sira mak lori projetu ne'e ba fa'an. I komesa husu persentajen. Ne'e tenke para. Ne'e korrupsaun. Tenke para. Sé mak ukun, hakarak duni dehan la atu ukun ho moos, tenke hapara ida-ne'e. Ohin ha'u mai ne'e molok atu hahú ha'u-nia konferénsia loloos. Ha'u hakarak hatete de'it ba ko'alia ba tiha ba joven, hakarak fó garantia ba sira katak ha'u sei hamutuk nafatin ho sira. To'o loron ida ke sira bele hetan edukasaun ida ke di'ak, saúde ida ke di'ak, no dezenvolvimentu ida, polítika ida ke ou la koñese esperiénsia povu seluk nian, ou la konsiente ba nesesidade ida-ne'e katak la iha direitu atu repete ema seluk nia errus. Ema nia seluk, rai seluk, ou ita bele iha, bom, konsiénsia atu aprende husi ita-nia esperiénsia rasik. Tanba ita restaura independénsia 2002, tinan 23 ona, tempu ona para ita bele aprende husi ita-nia esperiénsia rasik. Saida mak ita halo loos, saida mak ita halo la loos, saida mak ita halo loos. Tolu ne'e ita halo hotu di'ak ka la di'ak. Ka ita hakarak halo di'ak, mas baibain rezultadu la di'ak. Ita para bele aprende hamutuk. Ita bele, ne'e mak ha'u dehan ha'u la buka ema nia sala. Ha'u mai para atu hafanu. Mai, ita tuur hamutuk para atu haree hamutuk, para haree halo nu'usá mak ita, ida be ita halo loos ona ne'e ita haburas. Hametin haburas. Ita be sala ne'e, komu mesak de'it servisu durante 23 anos. Ne'e realidade. Balu agora hanoin katak sira la sala, ami de'it mak sala. Ami be 74, 75 mak sala. Mas ita hotu mak hotu hamutuk. Lalika fó sala ba malu. Haree de'it saida mak ita bele halo hamutuk. Ha'u dehan agora, saida tan mak ita bele halo hamutuk. Ita lakohi ona atu aprende ho ema seluk. Se lakohi nafatin atu aprende ho ita-nia esperiénsia rasik, ita hakarak saida? Ne'e se ita labele dehan ona katak intensaun di'ak, mas rezultadu mak la di'ak. Se ita nafatin lakohi aprende husi ita-nia sala rasik, 64,3 milhões ba Estadu tomak. Molok atu hahú halo servisu, halo konsulta ba povu. Saida mak povu hakarak? Husi ema baubere bebere iha aldeia to'o mai leten hotu-hotu dehan. Uluk. Eskola sira-ne'e rahun hotu. Edifísiu. Eskola sira rahun hotu. Puskesmas ka postu saúde sira-ne'e rahun hotu. Entaun, ho 64,3 milhões mak ita atu rezolve problema sira-ne'e hotu. Mas rezolve duni. Ou seja, parserias. Labele sai fali haree sai sira fó esmola mai ita. Ita halo. Momentu ita presiza oioin. Pedreiru, karpinteiru, sapateiru, buat sira-ne'e hotu ita presiza. Agora haluha hotu, agora mega projetus de'it. Uluk mós ita dehan, ita ke diskute tebes. Kuandu ita dehan presiza eletrisidade. Eletrisidade ne'e importante tebes. Ita hotu hatene ne'e importante. Ita hotu hatene ne'e importante. Entaun, programa ba atu eletrifikasaun ne'e, atu hahú primeiru ho óleos pezadus. Sorte be ita la. Tanba saida? Tanba broker. I ha'u hakarak de'it hatete loos, se la hatene, se mak ukun hatene. Agora ne'e broker barak tebes. Joven barak atu pasaporte, porque atu bá buka servisu iha rai-liur mós, ente diretór nian, sira mak sai broker. Saida mak broker ne'e? Sira mak lori projetu ne'e ba fa'an. I komesa husu persentajen. Ne'e tenke para. Ne'e korrupsaun. Tenke para. Sé mak ukun, hakarak duni dehan la atu ukun ho moos, tenke hapara ida-ne'e. I ha'u prontu atu kontribui ba buat ida-ne'e. La, ne'e, ita bá iha ne'ebé de'it, ita bá Obras Públikas. Oi, atu tama iha odamatan ne'e, broker de'it mak nakonu. Ita fa'an fali administrasaun estatál, broker de'it nakonu. Bá to'o iha Terras e Propriedades, broker nakonu. Ai, saida mak ida-ne'e? Sá ukun mak ida-ne'e? Tanba ne'e mak ha'u husu, folin sira-ne'e ne'e sa'e tanba saida? Agora ita haree, ui, balu deputadu sira-ne'e, agora estrada boboot sira-ne'e ne'e, banjir mai mós la iha, udan mai mós la iha banjir ona. Hah? La iha duni. Foin loron rua, loron tolu ba kotuk ne'e iha ka la iha? Estrada sai fali mota. Hah? Tanba saida? Tanba fatin ba bee ninian ne'e ita taka hotu. Ha'u uluk dehan kedas katak iha primeiru governu, Caicoli ita tenke fila fali husik hela divulgasaun ba bee. La rona. Taka hotu. I oitavu governu duni bá harii fali Tribunál Distritál iha Caicoli. Agora ema la atu tama de'it ba tribunál mós labele. Ha'u dehan oitavu governu, ha'u Fretilin mak viabiliza. Mas sala. Kuandu ha'u sala, ha'u dehan sala. Ha'u la dehan nonu governu mak sala. Hah? Ne'e ha'u la dehan. Ha'u la dehan nonu governu mak sala. Ne'e oitavu governu nia halo. Agora ha'u rona fali dehan tau uba boot uluk entrega tiha ba Tommy Winata, Tommy Winata kuandu ko'alia ha'u dehan ó halo otél ne'e andar ba leten ka andar ba kraik. Hah? Depois nia la halo tiha dehan entrega fali ba eskola portugeza. Koitadu, eskola portugeza ba foti osan iha ne'ebé, ba buat halo eskola iha ne'ebá. Buat sira-ne'e hotu. Agora, seluk tan. Ita bá aeroportu fali lalais ne'e. Hotu-hotu haree, rona ona saida mak akontese aeroportu. Ho saida mak atu akontese aeroportu. Ho multa ke atu selu. Ha'u bá folin aeroportu nian sei dua kali lipat. Sei dua kali lipat. Ne'e mak kongestaun. Ne'e, se oitavu governu halo sala, ha'u dehan ida-ne'ebá mós oitavu governu halo ne'e mós sala. Maibé, lei ordenamentu urbanu ninian, polítika de ordenamentu urbanu, ou ordenamentu nasionál ne'e, oitavu governu husik saida mak di'ak, tenke liu aproveita de'it. La'ós halo, agora balu dehan, ui, 23 metros dalan hotu iha Dili. Quer dizer, ema la iha kareta, la iha motór, la la'o. Tanba la iha fatin. Ema la'o ain de'it la la'o. Tanba la iha fatin. Halo de'it ba ema sei iha kareta, iha motór para atu la'o. I udan-been para sai, sai mota. Di'ak liu tuur, hanoin didi'ak. Kuandu ita dehan, ne'e hanesan deklara funu kontra ema kiak, hirus. La'ós de'it tanba eviksaun ne'e mak deklara funu ba ema kiak. Ema kiak la iha motór, la iha kareta, hein de'it ema atu xoke sira iha loron para atu mate. Ne'e mak realidade. Halo favór. Ne'e ita tenke, ne'e ita-nia rai ne'e komplikadu tebes. Ita rona. Orgánika governu. Ha'u iha dadus ida. Ke ha'u dala ida dehan seidauk fó. Iha Baucau. Ministériu do Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, labele sai na'in ba projetu. Labele. Ne'e ne'e konflitu de kompeténsia. Sai ida-ida hodi fatin. Tanba sira hotu-hotu atu kaer projetu. Eh? Ha'u husu de'it, tanba sá? Se ida mak dehan atu fiskaliza, ida mak atu kontrola, nia mós kaer sete, se la iha kabimentu orsamentál, sira aprova tiha. CAFI aprova tiha.